Nipi ni, April 27. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Kahla a lian 3 a neu 19 pan 36. A hehpihna kizom paisuak hi. Kahla a lian 3 a neu 22. A thulu, Pasian itna bei ngei lo. Joyce pen a dam lo, a patek. Ama kiangah om ciangin nisima khoi le don nading ngaihsunin lungkham hi. Zatui leiloh a phamawhte tam man lua hi. Mun khatah hunbit nasem khat ahih banah a dam lo semsem a pa vai-ah thu le la limtakin khensatna neih kul ahih manin tawl mahmah hi. Aman hih thu le late, hih tha le ngal, zung le nak, pilna, itna cihte koi lai-ah tawi-in koi-ah pia ding ka hiam ci hi. Joyce in Jeremiah ahih kei leh Pasian mite thuak haksatna a kigelhna laibu Kahla sung pan lametna ngah hi. Jerusalem khuapi in Babylon-te suksiatna thuakin tu-in Judah mite salin kikai dinga, mailam thu le la kician lo hun le nite maingat uh hi. Gimthuakna a nasiat mahmah hangin Pasian in kamciam pia hi. Topa i a lian mahmah itna hangin i kisia kei ding hi. Ama kamciam gamah a teng nawn kei phial uh zongin ama itna kamciam pen amau tawh omkhawm den ding hi. A hang pen a hehpihna kizom paisuak ahih man hi. Ama tate tungah Pasian itna kiciangtan lo hi. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi, cih tang 24na in Joyce lungsimah kithawnsak kik a, keima thahatna pen a bei ngei lo itna Pasian kiang pan hong pai ahih manin nisim ka khol a ka piakhia thei ci hi. Pasian thu i man nak leh bangbang piang taleh lametna i nei thei hi. Amah pil mahmah ahih manin eite kitangsapna thei-in a hoih pen ding hong deihsak hi. Teh theih loh Pasian itna in lungnopna le kimuanna hong bangci piak hiam? Na kitangsapna hong sik dingin ama pilna bangci muan ding na hi hiam? Kong it Pasian, nang sung bekah lametna ka nei hi. Nangmah kong ngak ding hi.